Цӕгат Ирыстоны районты аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Алханчурты. Михайловскӕйы та фелсырон пункт у цӕттӕ ӕмӕ рынчынтӕн ныридӕгӕн кӕнынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Бӕстыхайы ис дӕндӕгты дохтыры уат, терапевт, сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайад дӕр. Цӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыцы рынчынтӕн дзы сӕвӕрдтой пандус. Амбулаторийы иу бонмӕ ӕххуыс райсыны фадат уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Ног фелсырон-акушерон пункт ма фӕзындзӕн Донгӕроны дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ ӕдзухдӕр сӕ цӕст дарынц социалон объектты арӕзтадмӕ, уыимӕ чи байгом, уыдонмӕ дӕр. Исты фиппаинӕгтӕ сӕм куы фӕзыны, уӕд сӕрмагонд гӕххӕттытӕ саразынц, уый фӕстӕ сӕ арвитынц бӕрнон органтӕм. Ӕркастыстӕм медоборудовани дзы цы и ӕмӕ дзы цыдӕртӕ нӕ фаг кодта. Мӕнӕ приказмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ цы уа, уыдонӕй дзы цыдӕртӕ не сфаг и, ӕмӕ сын уыдоны тыххӕй дӕр фыстӕг фыссыстӕм Минздравмӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой. Куыстытӕ мӕнӕ ӕрфӕуд кӕнынц, ӕмӕ а дыууӕ боны сӕ хъуамӕ фӕуой. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ скусой адон дӕр ӕмӕ ноябры райдайӕн та сӕм иу хатт ма ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы сӕ фенын, цӕмӕй уже куыд ӕмбӕлы, афтӕ адӕм дзы сӕхи дзӕбӕх кӕной.